Nkwarenge South Mugirango rituko riria eburuburu ekobao? Rituko riria narenge ororo but I Nkwarenge can ororo. explain. Koko respond ase obweng'e, I thought nokwarenge rinde otebe inki kiabete because there are so many versions chiegento kiabete gari South Mugirango. From where you sit, because there are so many versions, the governor has spoken about it, from where you sit, differences chie governor ya Kisii County, Mosike Paul Simba Arati, nomojumbe o South Mugirango Mosike Silvanus Osoro, ng'ai chiberete? Korwa ase oikaransete aye buna omorai. Okay, because you've been in several meetings ase abarai aba baumeranire and stuff, Yes. that can be a good substance. Ntagete gochakera ngotebi ng'a omweshimiwa Silvanus Osoro na omweshimiwa Governor Paul Simba Arati served in the same parliament. Bono buna moraserve na omonto oyomo iga iga ase radio station, Yeah. mambia oche onyore ng'a oyonde ochire Citizen, aye notigarete iga iga. Yes. Naturally nabo oratoke ng'a nkogoishia ore buya ochire, aye naturally nabo oraigue bobe ng'a nki oyo achira inche ntachira. From where I stand I can think that is where they started. Nkwaroche riria ekero amatanga amange abete egari, oyomo agakwana his points, oyonde ki agochi gokwana, oyo agachi komura rikondo, okarora esegi ekaba aria, omonto nabo nkaete aagete gose na agatege. Orotacho ndwatarete. Orotacho ndwatarete. Ekero gwakire omonto orotacho in public, gento keria nkeri koera rahisi igo, nabo okonyora ng'a omonto natokerete mpaka bono iga. Twachire twatwarire issues chinyinge, amang'ana a boda boda factions chikaba iga iga, faction eyemo, another faction, issue echi echinde. But what I want to say neri ng'a supremacy ya ogocontrol Kisii county politics nere ororo, is at play. Eyokonyora ng'a bono omoheshimiwa Silvanus Osoro wants to look like nere kingpin korwa gusii iga iga. Nabo oranyore naende egasi eparty eria kare, nkoe position ere otebie president ng'a I can deliver chikura chia gusii. Lakini kagocha eground onyora ng'a ebinto nebikong'u bire, so he has to look for a way of making himself relevant. Lakini ase amang'ana abete iga aria South Mugirango, eri chibasari chiare koruegwa, I think gavana buna achiete iga aria tabwate issue ende yonsi yogochia korwania monto onde bwensi, iga ne ebasari achiete korwa ororo. So ekero achia korwa ebasari iga aria, that is a home base ya omweshimiwa Osoro, Osoro. because ere ne ward yaye ekorokwa Boikang'a. I think he felt ng'a omonto oyo osoire mpaka eborere ime, ngocha are ko bedroom ngocha are ko nkora nyomba ama. So rende ebinto bikaba iga aria, chigunshots chikaba chigategererwa na binto binde. I think it is it was very wrong gocha ko kosaria omokutano bwekana na abanto ebasari, ase eng'encho ebasari eye basically egokonya abanto abataka. Ekero ogocha koruta amasasi ko stop exercise ki neba ng'a nobwate chibesa chinde kware gochi kobaa, ekware gotiga abanto aba benefit naende oche kobamenta echiabo. Ya kwa sababu ya um, yani banyore faida. Banyore efaida eh. Naende nabo eragokonye buna omobunge because nabo ogocha korealize ng'a ebesa eria obwate nabo erabete ekero monto onde kianyorire korwa riaka eyemo riogi. Correct. So what happened iga aria neba toikire siasa echi tokoe chiokorwana, tobwenereti goikera ase togosokerania chibunduki na goshoot. Because nkwaroche omonto naumiete ogoto iga aria, na abanto bande omwana nare iga aria natwache korora KTRH, oumiete okogoro, oyonde shock he has not even recovered. It was Egento eke omweshimiwa naki gekoera because for sure our people are hurting ase eng'encho yegento eke kegendererete chidifference echi. Naki kare egento eke keraere from where you sit? Egento kero kende asabe eserekari neri ng'a egento egetang'ani, tiga eserekari eraire egetambo kerio ase amang'ana aria abete. Ekero uchunguzi yaye etoke ng'a onde bwensi okorete amagoso iga aria, airerwe egetambo kero. Nario abanto bararanie lesson in the future because ise koba iga omonto oche amatanga osoke chibunduki orasa, next time ogocha koigwa amang'ana yabeire bogetutu, next time oche koigwa amang'ana yabeire bomachoge. People will take it like a normal routine ya siasa. Ase eng'encho yachire too far, ase chibunduki omanyete ebunduki tari rigena, ebunduki na egento egekong'u sana, nere risasi riare gocha gokora abanto iga aria. Ase egento eke kiabete gia South Mugirango action should be taken and already twarorire ng'a eserikari yatekiri a stand against the governor baroche ng'a bare eside ya Mheshimiwa Osoro because maybe comes from UDA party. So I can say ng'a tiga omonto aratokererwe egetambo kero. Kero egetambo kero kiairwe gochia iga abwo then we can now meet and agree totware siasa ya omogusii ya omorembe iga iga, omonto ancherwe aone chinyanya chiaye buna atagete. Yes.